Amreng constituency arlo non anta school lo kethan kechengche dolang. Student and Youth for Justice atum pen Karbi Anglong arat aphan nangkelele ador kejum asang ata kerosene haihui kepanglim bangphu atum aphan kenep kangnangji aphan pachetak. National People Party asongja Conrad Sangma Meghalaya Chief Minister aseme kedeng. Kardom, Prime Time abirta along pen neli Thare Harmoni Bey, non birta angton pen arju-ik tha. Number 9 Amreng constituency arlo Therepo achiklo kelut anta school ahem lo kethan amang amun chirhepin adim ta dolang. Bangso arong along school kedun thek asomar do-o, bonsita losuni ta rong ajon kekat kangplong ansi arni kepathon si theklong. Lahenlo Upilangso LP School. Upilangso lake Hamren pen kilometer 20 an doji kahelo. Keng pen kevek nangji. Upilangso havar sorkari gaonbura bang kethom lapen sarbang 20 rong arat aphan panongsi LP School ihumvet ta bipon do. Lake kedamtang 1963 aningkan si sorkar denglo. Lapu-an aningkan angbong bangso school thirengjeng sitame padobomlo. Bonsitame pining 2018 aningkan abangke non anta thanbang nangketoitedet ajok lo thanbang avedetlo. Education Department pen non malom alongtin a-school along ta thanbang atum aphan lo kepathan pen an kepasik do. Bonsitame bangso school aphan ke kosontong kelang kepangkirvelo neke manghu meme binong. Bokajan Police Station angkang Balipathar LDRB along kedamtang hithi ruini aphrang pen inut Mubarak Sheikh abang alangli thang aron alo haihui avepin pen Aadhaar card keselam asai aphan pura tangka kacho-en abirta nangle. Government atum pen kepangdak ke akejoi pensi longji. Tebonsita alangli abang inut pen tangka sika 50, 150 lapen 250 ansi endunbom. Lasi non hadak ahavar arat atum pen ke laso Aadhaar card amen pen tangka ke-en an chevoi nangji lapen isi ador kejum mate ador jumhek ansi enchot nangji pusi pachini. Certificate ta ave, lapen diploma ta ave, training kepidun pini certificate anta ave, alang ladak bank along ajoma puke supervisor a-post pusi alang ka-apply dun ta ho. Laso supervisor a-post alang laso form ka-fill up apot ansi ladak paklang-ikchot, lapen authority signature ta ave, alangli only alang signature anchot. Amen. Lapensi bank noi palubom, lapensi non pachu kedamtang February achiklo pensi laso akam abang klemponbom. Amen kopilo la? Amen abangke Mubarak Sheikh, Bokajan aso. Ke neke Aadhaar card ke free pulo, free of cost pulo, government ahin pen ke, sita non abangke, ladak abangke latum ke Aadhaar card abang ta quality wise bonai ta ya lo. Ye 50 toka, mane 50, lapen 150, lapen 250, lapu ye son son si ke-en ajalo, latum abangke. Mening hang abangke lapu ajalo je, free lo pul pul tangte, te la free ason le paklem thu na. Lapen la kachi-en tang, ke-en tang an atum aphan tame, laso tangka abang chevoi lap nangpo pusi nelitum ahin pen ke. Student and Youth for Justice Tiripi Amei atum pen Thiri niphai 6 arni prapjin pen Pramod Sayam, Altaf Gurupa Das, Biha Klembang, Sanjay Agarwal lapen Savalmar Swami latum aphan National Food Security Act 2013 aron ateng pen kenep kangnangji aphan kehang pado. Kedamtang 2017 aningkan Vosik achiklo niphai 20 arni pen Students and Youth for Justice, SYJ atum sorkar pen ador kejum asang, ata, gehu, seni, kerosene pen chenglok pen an ason Karbi Anglong arat atum aphan kipi pajirpon nangji ason an kelang charipon padolo. Lahai kenangsot ason, Cooperative Society, Lamps, Wholesale, FP Shop haihui along kepaleji aphan Food and Civil Supplies and Consumer Affairs atum pensi sai dengponlo. Public Distribution System aputhak kelang charidun pameji aphan SYJ atum pen pachinilo. Bonta SYJ atum pen kachinungripon aputhak department atum asap ta ardi ke-en ave. Lasi, laso aputhak kepatarlipji aphan SYJ atum pen CBI kali sitame Chief Minister Vigilance Cell along kepaleji aphan pachetang. Lapen prapjin pen kechopanglim mate lahai ador kejum asang, ata, kerosene pen chenglok, ongdung rat atum kenangsot ason amethang ale aphan keklem rong abangphu atum aphan kenep kangnangji aphan SYJ Tiripi Amei kongchunbang Rocky Tokbi pen birta pachetang. Non malomso apor aphan dinner panman birta mo ingtonpon-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahiring tangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethanbomlo. Non ke phre tu duklo. Neli ta hem kimi kimbomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selamponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selampon tanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihna muphi puthot birta long vangthulo. National People Party, NPP asongjapo Lok Sabha Speaker barim karlitang PA Sangma asopo Congress Sangma There throk arni Simekore Governor Ganga Prasad pen dengsi 11 angdeng Chief Minister cholo mate kikhi pangchenglo. Alanglitum bang 11 minister atum Simekore dengdunlo. Shillong Raj Bhavan along kepado Simekore kedeng arong aji along Union Harmit kelang a Minister Rajnath Singh, BJP a President Amit Shah pen chenglok penan kethe keding atum chetongdun rinti. Directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as Chief Minister for the state of Meghalaya, except as may be required for the due discharge of my duties as Chief Minister. NPP atum Assembly kilik along MLA anghoi 19 chepahai lapen NPP along bang 15 MLA atum sorkar kekim kerang along cherapdun rinti. NPP ajir aroi pen kadokave 60 MLA angbong bang 32 ajakong chepado. Pini There niphai throk arni anerlo apor malom tomon arve kethe ajok Diphu rongsopi penang adim along thengpi aro kebop pen rihing ame ari kaheno. Tomon arve kethe pen Diphu rongsopi penang adim along thengpi aro kebop ajok rihing ame ari kahenodun. Amlapati Dimasa Club athengno along rihing ame ari menmen tomon kethe kejap pen me rihing anu ajok haihui chingloklo. Adunghet kacheleng atovarpi lapen school ta do. School kachekak apor ahut chitsi tomon kethe kejap pen lo charli akrimsomar atum aphan sitame kaphere meme asonsi dolo. Sitame kacheleng arat lapen lo charli asomar atum aphan thang kasiksak avelang pusi birta long. Laso aphuthak Assam State Electricity Board atum birta longsi tongsekot pen adim along paledun pen rihing ame kapamethuji aphansi saidenglo. Prime Time birta abang lapu-ansi kangtonpon iklo, lang-ikbom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.